Þá er næsta dagskrá koma Friðrik Þór Snorrason, forstjóri RB og Þorsteinn Björns sem er framkvæmdastjóri í RB og þeir ætla hérna að tala hvernig við komum okkur í áttuna því sem að David lýsti. Já, ég heiti Friðrik eins og hann sagði og ég og Þorsteinn ætlum að skipta sér kynningu bróðulega á milli okkar og mitt hlutverk verður svona til að byrja með að koma okkur aftur niður á jörðin eftir og inn í íslenskan raunveruleika. Ef við horfum á íslenskan raunveruleika þá voru það þannig að við erum tóldið föst í tæknum hjólum fortíðar sem er svona kurteislega inn til að segja að við séum föst í hjólum óhagræðis. Og ástæða þessi er að við búum í dag við raunveruleika sem að er þannig að garðið gerður að hann er barn síns tíma. Mikið að gömlum innviðum sem eru komin til ára sinna, restarar á þetta, erfitt að halda við og dýrt að halda við. Og það er mjög flókið að bæta einhverju viðbúta virkni við þennan raunveruleika sem við búum við í dag. Og það er búið að vinna mikið að heimasmiðum útfærslum inn í bönkunum og vona það sem er til staðar hjá RB í grunnkerfunum og þetta er allt saman orðið nokkuð brothætt og áætt samt í öllum rekstri af því að þetta er ósamstæð umhverfi. Við erum með stórtölu umhverfi einhverju leiti og viðskiptavinir eru með dreifðu umhverfi einhverju leiti og þetta er veruleiki sem þarf að komast út úr til þess að sé hægt að hagra það. Og þessi veruleiki veldur því að stór hluti af allri orku tæknisviða banka og fjármálafyrirtækja fer í það að viðhalda núverandi kerfum og hlaupa eins hratt og hægt er til þess að ná að viðhalda. Og þetta þýðir í rauninni að við erum stöndum fram fyrir svona ákveðnum tæknum svartholum á Íslandi í dag. Og þessi tæknum svartholum lýsir þannig að þau eru að soga heilmikla fjármuni til sín. Upplýsingatækni sem hlutfallar tæknikostnaðar banka er á bilinu 20-25% á heildar rekstrarkostnaðar þeirra og meðan víða erlendis eru þessar tölur miklu lægri. Þannig er ég vitna í könnun frá Boston Consulting þar sem þetta er á bilinu 11-16% og svo Gartner sem er að horfa á sambærilega stóra banka sem eru á bilinu í kringu 10%. En það sem enginn þessar erlendu banka eru að þeir eru yfirleitt með miklu einfaldari starf sem heldur en gengur að gerist hér á landi. Þessi svartölur reyndar einnig til í öðrum umhverfum og öðrum umgreinum í Íslandi að því að það er svo mikið að leka sig umhverfum hér. Þetta er opiðri geirinn, heilbrigðisgeirinn og svo framvegis. Og það sem aðalega hafa gert til að reyna að koma út úr þessu erlendis er að samnýta innviðina miklu meira. Í kringum 80% af allri neyslu fjármála fyrirtækja í dag fer fram í gegnum tölvudeildir þeirra sjálfra. Erlendis, ef við horfum til nágrannalandanna, Danmörkur, þar sem eru þrjú megin fyrirtæki, STC, BSC og Bankdata sem eru að sinna allrekstir fyrir fjármálafyrirtæki, þar náður meiri hagræðingu gegnum samnýtingu. Og í Þýskalandi er þetta hátt í 1200 fyrirtæki. Og ástæðan fyrir að allar eru að nýta innviðina saman er lækkun rekstrarkostnaðar, lægri fjárfesting, dragur áhættu og ná þessari breytti í þekkingu sem þarf að vera til staðar og sveigjanleika. Og það sem þarf að gera á Íslandi er þríþætt. Það þarf að fækka tækniumhverfunum og samhæfðu og auka nálæðina með að búa til fjármála ský á Íslandi. Það þarf líka að endurnýja grunninniðina og grunnkerfin sjálf. Þetta eru 40 ára gömul kerfi að grunninni til og þarf að taka mjög drastísk og róttæk skref til þess að það gerist eitthvað þannig. Og fækka sérsmíðum íslenskum lausnum í rauninni. Og það sem að vera endurnýja grunnkerfin, þá þarf líka endurnýja kerfi sem hafa verið smíðuð heimið hér að því hjá fjármálafyrirtækinu sjálfum af því að þau eru að tengjast þessu gömlu kerfi. Og þau kerfi sjálfu eru komin til ára sinna einni. Þannig þetta er viða mikið og flókið verkin sem að liggur fyrir. Og lokum er markmið alltaf að gera aðlum kleift að skapa svigrúm til aukinni samkeppni. Okkar nálgun á þessu er í sex liðum. Við höfum tekið á ákvörðun að þjónustuvæða okkar grunnkerfi er að búa til lag, samskiptalag í kringu þig og hugmyndin þar að baka er að það einfalda svo okkur að taka næsta skrefið að endurnýja grunnkerfi með stöðluðum alþjóðlegu lausnum. Við teljum einnig að þurfa að aðlaga eitt sett að viðskiptabankakerfum fyrir nýju grunnkerfin
og við höfum tekið ákveðin skref þar með greiðslu aðlögunarlausn til dæmis. Við höfum einnig ákveð að auka mjög mikið alrekstraþjónustun sem við erum að bjóða fyrir fjármálafyrirtæki, þar sem allt sem snýr að vélbúnaði einhverju og að bjóða aðgengi að samnýttu þróunar og prófunar og rekstraumhverju. Og lokaskrefið svo að reyna að opna tækniumhverju RB með eins og mótum. Ég fer nánar út í það eftir. Og þessa sexliða áætlun höfum við kallað módelbanka RB. Og þar má horfa á hana þannig að það eru ýmis verkefni sem fara í gang, sjálfstæð verkefni, en þau tengjast öll á einhvern tátt og hafa áhrif á ýmsa þætti í rekstri fjármálafyrirtækja, saman hvort það vélbúnaði einhverju gegnum alrekstraþjónustu, útskipti grunnkerfuna, þá voru að tala innlán, greiðslur eða eitthvað svoleiðis, eða viðskiptabankakerfa, þá voru við þannig að tala innheimtu þjónustu og svoleiðis, eða jafnvel framvindakerfi. Þannig erum við að reyna að búa til sérhæfðu einhverju fyrir alla þessa starfsemi, þannig að aðalega geta valið og bætt sinni eigin virkni við eins og þeir vilja. Mér langar að tala aðeins nánar tvö atriði. Og það númer eitt, þjónustuvæðing grunnkerfuna. Þarna erum við að taka ákveðið skref, byggja upp þjónustulag og gagnalag í kringum okkar grunnkerfi. Og eins og þetta í dag, þá erum við með tengingar úr stórtölu yfir í kerfinu frá bankunum. Það má ímynda sér að það sé búið að búa til svona handaígreiðslur og á milli herbyggja. Þetta erum við að aftengja með þessu. Við erum að búa til staðlað samskiptalag sem allir geta nýtt, ekki sértaka tengingar fyrir hvernig einn, það eru endurnýttar tengingar og svo það búið til eina einfalda tengilega þá erum þetta að taka nýju, gömlu grunnkerfin úr sambandi. Og þetta er forsenda fyrir því að það sé hægt að endurnýja. Og þetta felur raunverulega í sér að það verið að byggja upp svona tölvuský fyrir fjármálakerfið. Það sem aðal að fá forutunarleifningar, lýsigögn og prófunungur og þróunungur nota. Og við höfum raunverulega fært alla nýþróun yfir þetta umhverfi í dag og erum búin að búa til 105 nýjar þjónustu sem eru aðgengilegar fyrir fjármálafyrirtæki og reyndar þriðja aðal að hafa einnig verið að nýta sér þau til þess að einlega nýja lausnir. Hitt atriði sem maður langar aðeins að tala er endurnýjun grunnkerfunar sjálfa. Þannig erum við að skipta út DNA-inu í bankakerfinu sem að RB er ábyrgt fyrir í rauninni. Og þarna fyrsta skrefið þar sem við erum að undirbúa útskipti á innlána og greiðslukerfum. Og þarna markmið bara einfaldlega að færa þessa lausni til nútímans, aðlaða að stöðluðum lausnum þar verða að hætta frum smíði í rauninni á Íslandi og sérsmíði hér á landi og nýta sér það að þróunar sem er erlendis. Það eru hundruði banka að samnýta svona kerfi, okkur á að vera sérsmíð eitthvað á Íslandi fyrir þetta. Eru við svona svakalega sérstökur? Það er einnig verið að segja þetta mikilli viðbúta virkni og einföldun í ferlum. Og einföldun í ferlum sem að gera bönkunum kleift að hægra inn í sinni rekstri. Og þetta er rauninni lykilatriði í hægraðingunni. Og hægraðingin felst í að út af þessar viðbúta virkni, það er hægt að fækka kerfum, það er hægt að einfalda samskipti og það er hægt að einfalda ferla og sjálfvirkni við það. Og þetta eitt svona lykilvið með í öllu þessu ferli okkur hefur verið að ef við erum að velja ný kerfi fyrir okkur umhverfi að þá þarf sjálfstæði þróun afurða að verða algjört. Og það þarf að vera þannig að það færist frá tæknideildum eða tækni fólki eins og okkur yfir til viðskipta hliða bankana eða fjármálafyrirtækjana. Þannig að vörustjóra þar geti farið að búa til sína eigin afurðir. Og það sé ekki 6 mánaða verkefni heldur sé að tala daga eða max einhverja vikur að koma nýrri afurðum markað. En þetta langtíma vegferð, hún tekur ekki nokkra daga, þetta margra ára verkefni. En það sem kannski lykilatriði í þessu að þarna erum við að taka mjög mikilvæg skref í að opna umhverfið og hjá RB. Með því að innlega staðla alþjóðleg grunnkerfi þá erum við raunverulega að opna kerfið. Þarna erum við að hætta frumþróun, þarna verða til stöðluð þjónustuskil og það hefur þau áhrif að okkar viðskiptavinir geta farið að velja sín eigin framvindukerfi
alþjóðlega kerfi sem hafa í raunverulega aldrei haft möguleika á að gera hinga til. Eða það hefði alltaf verið mjög áhættusamt fyrir þá að gera það frá með þessu tímapunkti. Og þá geta opnast möguleika eins og nýja greiðslukerfi, netbanki, ráðbankar, mobile apps og svo framvegis. Og valkostir okkar viðskiptavina aukast alveg gríðarlega. Þetta ekki sú hugmynd að það sé verið að byrgja inn erbi á einhvern hátt og okkar þjónustur. Þarna verða opnaðir, það eru stöðlu þjónustuskil á þeim kerfin sem við munum velja. Þetta eru staðlu kerfi og eiga auðveldu samskipti við önnur kerfi. Það einnig verið að gera aðra mjög mikilvæga breytingu þarna. Í dag það þannig að okkar kerfi eru saman við kerfi Seðlabankans. Með þessu skrifum erum við að búa til raunverulegan aðskilnað þarna á milli. Þannig að og það annað skref og mikilvægt skref í þeirri breytingu sem við erum að gera. Hinn stóra breytingin þessi torgvæðing og þetta eru lítil skref sem við erum að taka í dag en þau eru gríðalega mikilvæg. Þarna erum við raunverulega að opna þróunumhverfi ekki bara fyrir okkur og fyrir okkar viðskiptavini heldur munum við á næsta ári að opna einnig fyrir öðru fyrirtækjum. Og það þýðir að þessi hinn fyrirtæki munum geta fengið aðgang að lýsigögnum þróunumhverfi, prófunumhverfi og leiðbyngum um hvernig á að forrita í þessu umhverfi. Og það gríðarlega mikilvægt skref og stórt. Það þarf að sjálfsögðu að tryggja öryggi með ýmsu móti, til dæmis með aðskilja þessi umhverfi frá raunumhverfinu og við munum tryggja það. Og okkar von með þessu að það verði smá saman til svona sameiginlegt og opið, þróunar og þekkingar umhverfi sem allir geta bætt inn í. Það verði ekki bara við sem að leggja eitthvað fram, aðrir þurfa að koma og leggja sitt á vogaskálarnar. Og okkar trú að þegar maður komið svona opið umhverfi þá muni skapast mikill virðisauki fyrir okkar viðskiptavini og viðskiptavini okkar viðskiptavina í formi nýrra notkunar á þeim þjónustum þegar til staðar eða nýrra þjónustum sem aðrir búa til á þessum umhverfi okkar. Og svo það bara þannig þegar maður búinn að opna svona, þá sjá aðalar gögn og þjónustur og þetta eitthvað allt annað í hug sem okkur myndi aldrei þetta í hug. Og það hugmyndina baku þetta. Og það sem við erum að kalla eftir það að aðrir komi inn í þetta umhverfi með okkur, hjálpa okkur að móta það og leggja sitt á vogaskálina að hjálpa til við þá hagræðingu og þá nútímavæðingu sem þarf að eiga sér stað í umhverfinu. Þetta ekki verkefni sem RB leysir eitt og sér, ekki verkefni sem að bankan leysa einu sér, það þurfa fleiri að koma að þessu. Og við vorum algjörlega upp í skíunum áðan með David, samt var það nútíminn, en það má hugsa sig þannig að það verið að reyna að taka strúktúr ákvarðanir með þessu breytingum í okkur og opna ákveðin net, þannig að aðrir geti komið og lagt sitt að mörku. Og hugmyndin open model að einhverju leiti. Og þetta hann Tim Berners-Lee sem að fann upp veraldavefinn. Og hann sá ekki fyrir hversu mikil áhrif hann myndi hafa. En það sem gerist þegar svona hlutir eru, þá flæða upplýsingar hraðar. Það verður til ný þekking, ný hæfni og örur framþróun og okkar vonir að það takist með þessu breytingu sem við erum að gera og það verður okkar framlag í þetta nýja umhverfi sem þarf að vera til. Nú ætlar hann Steinn að taka við og fjalla hvaða árangur við höfum náð fram að þessum tímapunkti og næstu skref. Takk fyrir það, Friðrik. Ég hafði svolítið áhyggjur að þegar ég var að lesa blöðinu daginn og sá að þessi ráðstefna var auðlýst, þá var sagt hvað fyrirlesra væri ekki að verri endan, sem gott. En þú fór að velta fyrir mér ef ég látum tala hérna á eftir Friðrik, hvort ég sé nokkuð að verri endanum þá. Von ekki. En ég ætla að reyna að segja ykkur hvernig hefur miðað frá því fyrra. Stóðum hérna í þessum sömu spórum í fyrra og fórum að tala hvað var væntanlegt. Ég hef sammála Friðrik að það rosa gaman að tala svona mobile app og svona alveg eins og fasteignasalinn fer alltaf með mann upp á 16. hæð á Höfðatorginu, sína hvað það flott, útsýnið og allt. En ég myndi ekki þora að vera í Höfðatorginu eins og við erum ef að það væri ekki einhverjir verkfræðingar sem hefðu hannað kjallaran og grafið holuna, vegna þess að þá væri það löngu búið að fjúkum koll og það líka rosalega gaman að vera og við fengum 1000 daginn til dæmis á vídeo hvað gerist þarna í bílakjallaran. Það getur verið mjög spennandi. Ég ætla kannski að reyna að segja ykkur hvað er gert þar.
En þetta er myndin sem við vorum að horfa á í fyrra. Svona roadmap erbja, hvað við sáum fyrir okkur að það eru svona næstu verkefni. Við höfum svona cirka hérna og mikið af þessu búið. Manni finnst einhvern veginn aldrei allt eða neitt klárast eiginlega. Við erum að horfa í svona aðeins öxl og tekkar. Sumt af þessu komið í gang, eins og það var að komið í gang. Annað datt út, bara hreinlega, við hættum að bara tók, hérna, ákvaðum að fara ekki í þau verkefni. Og eins og gengur, þá færðist annað til. Stóru póstarnir í þessu eru kannski neðst á myndinni sem er grunnurinn og kjallarinn, sem eru innlána á greiðslukerfin sem eru núna komin í forgang yfir þau kerfi sem við ætlum að endurnýja og er kannski þungin í því sem að Friðrik var að segja hérna á, hann er að endurnýja innviðina sem allt hitt byggir á. Og svo eru fjölmörg önnur verkefni þarna eins og svona tölvuský framtíðarinnar þar sem að kemur fram þetta sem að Friðrik nefndi líka á þann hvernig við ætlum að reyna að opna umhverfi okkar þannig að fleiri framleiðendur komi í stað. Ég ætla líka að segja það sama og Friðrik sagði, ég ætla bara að segja fastar. Hvað þýðir þjónustuvæðing? Þetta er þessi flókna mynd sem að Friðrik talaði um áðan. Við erum með flókna innviði venjulega milli fjármálastofnuna og RB. Það er dýrt að byggja það upp og það svona hefur verið mjög erfitt að koma einhverjum öðrum aðilum að naða. Það er mjög erfitt að tengjast RB nefnum að byggja upp gríðarlega háan píramíta. Og við erum með 3 eða 4 stykki af þessu í dag sem eigum til. Verkefnið sem að svona fyrir okkur liggur og munum að við erum að undirbúa útskipti á grunninum. Það er svolítið erfitt að skipta út grunni á höfðatorginu til þess að geti ímyndað eitthvað vandræðin sem að harkapar. Það fyrsta sem við erum að gera er sem sagt þjónustuvæðing þessara grunnkerfi. Við erum að taka svolítið úr sambandi að bankakerfin sjálf sé að tala á einhverjum gömlum koparvírum við gömlu grunnkerfi. Við erum svona einfalda skilin sem að þau tala. Og við byrjuðum á því fyrir ári síðan og fyrsti áfanginn að því komin, eins og Friðrik sagði, það eru komna hérna einhverjum 105 þjónustur. Verkefni banka sem ætlar núna að taka þátt í þessu verkefni er gríðastórt. Þetta litla egg sem er á þessari mynd, þetta eina línu er eiginlega öll glæran sem ég hefum með á undan. Það þarf að taka allt það úr sambandi og fara að tala með öðrum hætti við þá kerfi RB. Næsta sem gerist í þessu, þegar við komum með ný grunnkerfi undir þessi skil er að það þarf að sagt, tengja þau þá undir þessu sömu skil og er verið að byrja þá að taka í notkun núna. Þannig að þessi verkefni að breyta tengingum allra bankakerfana, hvernig þau tala við RB núna er bara undirbúningur fyrir það að setja nýjan grunn undir. Og endanum vonandi, ef það á að takast að spara peninga, þá slökkum við á gamla dótinu. Það sem er ekki teiknað á þessa mynd er það sem að Friðrik sagði líka á þannig að það þarf að breyta næstu því öllum kerfum sem að banki notar í dag. Á einhvern hátt, mismikið þó. Grunnkerfin sjálf, við erum búin að síðast velja birgja. Og sá birgi heitir Sopra Banking Software og hérna er eitt fyrirlesari sem kemur úr þeirri deildinni. Við skoðum líka 2 aðra framleiðendur, mjög sterka, sem að hétu SAP og Temenos. Völdum á endanum Sopra. Síðasta ár fór nær allt í sagt, greining og á bara því hversu vel og hvernig þessi kerfi myndi uppfylla íslenskar aðstæður. Það var mikið talað um áhættuna sem fylgir því að taka svona útlandskerfi, það er svo mikið sem er sérstakt á Íslandi. Við erum búin að greina þetta fyrir 2 banka og það er vinna í gangi með einum í viðbót. En það kom eiginlega öllum sem að þessu málum kom á óvart að þessar séríslensku kröfur voru ekkert eins margar eins og við heldum. Það er í alvöru sumtaði sem er gert hér líka gert í útlandum. Kom okkur á óvart, eins og ég segi. Við höfum líka séð ofsalega skýrt í þessari vinnu hversu
mikil tækifæri þetta skapar til þess að velja allt öðruvísi kerfi. Svona eins og hann var að kynna á hann til, svona. Bara stöðlu kerfi sem að mönnum hefur dreymt bara síðan ég byrjaði inn í banka sem er alltaf langt síðan að útbúa. Og gert margar allur að, en út að við höfum ekki haft grunninn, þá bara rosalega erfitt að byggja penthouse íbúðina. Bara lendum alltaf þar. Næstu skref er að við þurfum að klára þessa blueprint greiningu fyrir þennan banka sem að vera að vinna með núna. Við erum að byrja að skoða skil þessara kerfa við greiðslumiðlunarkerfi Seðlabankans. Þar eru þetta mjög veigamiklir þættir líka og það eru eins og önnur grunnkerfi, líka gömulkerfi. Þannig að það liggur fyrir að svona á næstu árum þarf að gera eitthvað endurnýjanir þar. Við erum að vonast til þess að samningum þessi grunnkerfi, eins og ég segi, það er bara búið að gera blúprintinuna, það er verið að klára þá samninga innleiðinguna núna og við erum að vonast til þess að það klárist í nóvember og innleiðingavinnan hefjist strax. Gangsetningin á þessum tveimur kerfum, greiðslukerfunum og innlánakerfunum, er áætluð ef allt gengur eftir í svona fyrsta ársfjórðungi 2016. Þegar við vorum að skoða grunnkerfin og svona framleiðendur grunnkerfa þá náttúrulega gerðum við eins og allir reyndum að lesa sko allt sem að er til frá Gartner og öllum þessum stórum framleiðendum og ef maður tekur það saman í eina setningu hver meðmælin eru þar og segja þær bara veldu framleiðanda svona kerfa eins og myndir velja maka. Pick a partner your size og vertu viðbúin að þurfa að vakna við liðina á honum eftir 20 ár. Að verða erfiði dagarn á milli, alls konar mun gerast, verða geta bakkað ykkur upp. Og það kannski svolítið hérna, það sem við sáum þarna. Eins og í öllum góðum hjónaböndum þá stækkar náttúrulega annar aðeins ótæpilega eins og hefur gerst í mínu hjónaböndi til dæmis. En sem sagt, sjóbræði er sem sagt, búið að vera sameinast og stækka verulega bara til þess að meir sé að þeir töldu svo litla til þess að vera sinna heimsmarkaði. Og hafa runnið saman og eru í dag orðin bara í topp 10 stærðaflokki á fyrirtækjum í Evrópu. Nóum það, hvað við erum til að opna þróunar einhverju sem að Friðrik var að tala um. Svona grunn hlutverk þessara sem að við köllum torg og er svona, ef við talið við erbja þá er þetta galdra orðið bara yfir allt sem gerst er torg. En þetta eru sem sagt nýjir aðgangspunktar fyrir viðskiptavinum okkar. Og þeir fá vefþjónustu aðgengi að öllum aðgerðum, þeir fá, og það er bara nýtt hjá okkur, þeir fá fyrir satt gagnagrunns aðgang að gögnunum. Og við útvegum svona kubba eða svona litlar vefeiningar sem að menn geta þá nýtt inn í eigin kerfi og raða saman eins og þeir vilja. Svona hluta af kerfum. Þetta sér líka alls konar svona boring stuff eins og álagsstýringar og hverjir hafa aðgang að hverju og allt það. Líki hlutverkið er að staðla samskiptin við erbi. Og það kannski hefur tvo svona veigamikla pósta í förmið sér fyrir aðra framleiðendur vegna sem við erum að reyna að opna þetta, að þeir geta sem sagt bæði búið til lausnir fyrir banka sem að þá kunna þennan stað og það er þá klárt að banki getur bara notað þau out of the box og einhverjur aðrir geta líka kosið að útfæra þessi skil til þess að geta þá komið með laust sem að önnur bankakerfi svona sem eru meiri í framlínunni geta þá nýtt beint. Þessi þróunar umhverju eru dýr, það þarf að tryggja þetta fyrir öllum glæpamönnunum sem að þetta vatir að segja okkur frá á eftir. Þannig að við sjáum líka hagræði því að reyna að nota sem mest af þessu sameiginlega. Þannig að það sem að við köllum samnýtt þróunar og rekstra umhverju eru raunni bara svona lokað klát umhverfi, bara og þú getur kallað það bara cloud fyrir fjármálastofnanir, ekki bara allt fer til Amazon, heldur lokum við á hann í kjallar á höfðatorki, en samt sem áður erum að samnýta allt sem er. Þetta sjáuð leysa, þótt að kannski hrúfist ekki allir þetta einn, þá leysir þetta fjölmarga þætti sem hafa líka verið að þvælast fyrir okkur, búa til testumhverfi og þessi svona stoð þjónustu sem að þarf til þess að geta búið til kerfið að dóna.
þetta er vélbúnaðurinn hérna undir. Þú veist, hvernig samnýtum við hann? Þetta er svona cloud-væðing á því, skulum við segja, hvernig þetta er svona sjálfvirkni vætt. Og tilgangurinn þar er bara samnýta aftur svona boring hluti sem eiga heim í kjallarunum eins og það þarf að vakta þetta alla þetta ársins 24 tíma á sólarhring. Þetta gefur okkur líka möguleikan á því að keyra þennan búnað á einhverju sem er lokað ofan í alveg ægilega flottum vélasölum sem að þola að vera fyrir banka og líka bara á tölvu sem er keyrð inn á gólfi í einhverju þróunadeild ef maður er að tala testumhverju. Þannig að maður geta svolítið kosið, er þetta keyrt á svona örgum vélbúnaði eða er þetta á ódýrari vélbúnaði þegar að þörfin fyrir hitt er ekki til staðar. Það sem maður við græðum svolítið á, svo við sáum þetta bara í breytingaferli sem Airbnb hefur í. Airbnb hefur rauninni skipt alveg tungumál sem er talað í fyrirtækinu, það var gert bara á einum vetri. Að við stöðlum svolítið hvernig svona hugbúnaður er smíðar. Og það sem að forritari fær, hann fær svona bara vissar til þróunarumhverfisett, ég ætla að búa til nýja þjónustu. Og svo bara next, next, next og það er komið sýnidæmi og svona grunnur, þannig ég byrja bara að búa til businessin sem ég ætla að búa til. Og þetta er til fyrir þessar svona helstu einingar í svona forrit eins og banki notar, það er til fyrir þessa skjámynd, það er til fyrir þjónustuna, það er til fyrir svona raunumvinnslu djóp sem að þurfa að keyra reglulega og allir innviðirnir eru til staðar. Þannig að forrita bara einhverja lausn, hún er registeruð á þetta sem við köllum torg sem er raunni bara allt á einum stað, þetta eru bara allar þjónustur sem allir hafa gert, hvort sem að það er einhver starfsmaður erbi eða eins og Friðrik sagði frá okkur öðru fyrirtæki, jafnvel. Þannig að þetta er allt þarna og það er tiltækt fyrir þá alla okkar viðskiptavini, bara aðgangur öllu því sem að þarna er á einum stað, bæði sem skjámyndir, sem þjónustur og sem gögn. Þannig að þegar ég ætla að fara að búa til eitthvað forrið, þá fæ ég líka svona mitt eigið cloud. Ég fæ allar vélarnar uppsettar eins og það þurfa að vera í vöktun og í rekstri og ég get sem sagt bara sent hugbúnaðið minn þarna og hann keyrir. Og kannski svona einfaldamyndi sem að mér finnst nú alltaf besta lýsingin á því hvað er raunverulega verið að gera þarna og kemur bara lóðbeint inn á það sem að Friðrik var að segja á hann. Þeir sem eru góður í að smíða svona kjallar á grunna, þeir sjá ekkit endilega fyrir sig og hafa jafnvel engan áhuga á því hvað kemur þarna ofan. Og við horfum svolítið á þessi torg svolítið eins og þetta. Það er ekki barþjónasamband Íslands sem að ræður því hvaða kokteilar eru notaðar á Íslandi. Þeir verða til svona að fá random happening. Og við sköffum bara það sem að til þarf. Hvað á eftir að verða til úr því? Það verður bara svolítið gaman að sjá. En fleira ætlaði ég ekki segja í dag. Ég átti að vera svo strikt á tíma. En ég þakka fyrir okkur.